Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bapak muslim tapah kita serlan. Tiada nampaknya zakat fitrah. Kuki profet ketak pekai. Dan Allah subhanahu wa ta'ala bandak. Semrap tak kena khai Ramadan. Terlalu nak amin jumlah di muslim. Prof kedai, serai kedai. Kemain cah. Ku jauh tak kena. Kata pakai di tepah. Hai zakat fitrah ni ku semrap tak kena khai Ramadan. Tak penuh man ai kera di khai Ramadan mati. Wiki profet zakat dai. Tak tahu tentang bentuk robot bakul menek-menek. ក្នុងការទទួលខុសត្រូវក្នុងពេលដែលខ្លួនមានលទ្ធភាពគ្រប់លក្ខខណ្ឌគឺត្រូវតែបំពេញវាមិនពាក់ព័ន្ធទៅនឹងលុយកាក់នោះទេតែវាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបន្ទុកដែលជាស្បៀងអាហារដែលខ្លួនមានលើសពីតម្រូវការគឺត្រូវតែជាប់កាតព្វកិច្ចដែលយើងនឹងលើកយកមិសអាឡាហ៍មួយមួយដែលជាការបកស្រាយរបស់សាសនាទូអ៊ីស្លាមគូអ៊ូឡាម៉ាដែលដកស្រង់ចេញពីបន្ទូលរបស់អល់ឡោះ ឬក៏ ប្រសាស របស់ នបី យើង មូហាម៉ាត់ សល្លល្លោះ អាឡៃហ៊ី សាឡាម តើតូវ នឹង zakat fitrah នេះ គឺ នបី យើង មូហាម៉ាត់ សល្លល្លោះ អាឡៃហ៊ី សាឡាម បាន បញ្ជាក់ នៅ ក្នុង ហាឌីស ដែល នាំ មក ដោយ អ៊ីប្នុ អ៊ុម័រ ថា فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر او صاعا من شعير على الذكر والانثى والحر والعبد والكبير والصغير من المسلمين មានន័យថា រ៉ាស៊ូលុល្លោះ សល្លល្លោះ អាឡៃហ៊ី វសល្លាម បានដាក់កាតព្វកិច្ច zakat fitrah មួយកន្តាំងអំពីផ្លែហូរម៉ា ឬក៏មួយកន្តាំងអំពីសាអ៊ីត ស្រូវបាឡេ ទៅលើបុគ្គលជាបរិភេទ ឬស្ត្រីភេទ ទោះបីជាអ្នកដែលមានសេរីភាព ឬក៏ជាខ្ញុំបម្រើ គេដាក់ថ្លៃ ឬក៏ជា អ្នកដែលមានវ័យចំណាស់ឬក៏ក្មេងនៅតូចក្នុងចំណោមអ្នកមូស្លីមទាំងអស់អញ្ចឹងនេះគឺជាអ្វីដែលរ៉ាស៊ូលុល្លោះ សល្លល្លោះ អាឡៃហ៊ី វសល្លាមបានកំណត់អំពីប្រភេទចំណីអាហារក៏ដូចជាសមាសភាពដែលជាប់កាតព្វកិច្ចនេះអញ្ចឹងចំណីអាហារយើងដឹងហើយថានប៊ីបានរំលឹកអំពីផ្លែតាម៉ាប់ដោយសារផ្លែតាម៉ាប់នេះជាផ្លែហៅហូរម៉ានេះវាជាប្រភេទចំណីអាហារចំអែតនៅប្រទេសអារ៉ាប់ ຈັ່ງເວອ້າຍຕໍ່ລອຍຈໍາໃນອາຫານໄດ້ຈໍາແອດສໍາລັບຕໍາບົນນີ້ 1.1 ទោះបីជាអ្នកមានសេរីភាពឬខ្ញុំបម្រើគេក៏ដោយឲ្យតែថិតនៅក្នុងចង្កោមអ្នកមូស្លីមគឺត្រូវតែជាប់កាតព្វកិច្ចត្រូវនឹងឲ្យបានជាឧលមាបានលើកឡើងនៅក្នុងឯកសារនេះបង្ហាញថាសកាត់ពីត្រាស់នេះគឺចាំបាច់សកាត់ពីត្រាស់ទៅតែឈរលើពីឬក៏ត្រូវមានពីរលក្ខណៈជាការចាំបាច់ទី1ប្រសិនបើអ្នកនោះជាអ្នកអ៊ីស្លាមត្រូវមានលក្ខណៈជាអ៊ីស្លាមសិន ព្រោះធម្មតាកតាបកិច្ចរបស់អល់ឡោះដាក់មកលើអ្នកដែលទទួលស្គាល់អល់ឡោះហ៊ូស៊ុបហានវ៉តាឡាជាមុនពោលគឺអ្នកណាដែលទទួលស្គាល់អល់ឡោះអ្នកនោះខ្លាចជាអ្នកមូស្លីមអញ្ចឹងអ្នកមូស្លីមជាអ្នកដែលជាប់កតាបកិច្ចនេះលក្ខខណ្ឌទី2គឺជាអ្នកដែលមានសម្ភារៈឬក៏ចំណីអាហារនេះលើសពីសេចក្តីត្រូវការរបស់ខ្លួនដោយដែលអ្នកនិពន្ធបានលើកឡើងនៅក្នុងឯកសារនេះថា លើសពីសេចក្តីត្រូវការរបស់ខ្លួននឹងមួយថ្ងៃរយៈហើយនឹងមួយយប់រយៈចង់និយាយថាឧទាហរណ៍របស់គោលកមម្នាក់គាត់មានចំណីអាហារសល់ពីតម្រូវការរបស់គាត់សម្រាប់ថ្ងៃរយៈនឹងយប់ថ្ងៃរយៈនេះសល់ពីចំណីអាហារនឹងហើយមានចំនួនកតាំងឡើងលើគឺជាប់អសកម្មមានន័យថាមានប៉ុន្មានក្រោមឲ្យតែលើសពីសេចក្តីត្រូវការរបស់ខ្លួនមានកំណត់កតាំងក៏ដោយមានកតាំងក៏ដោយគឺជាប់អសកម្មចឹងនេះគឺជាពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាចំនួនហើយនឹងពេលវេលា ក៏ដូចជាកំណត់ទៅលើសមាសភាពដែរត្រូវជាប់សកាត់ពីត្រាស់នេះព្រោះដូចដែលបានរំលឹកខាងដើមថាសកាត់ពីត្រាស់នេះគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងចំណីអាហារដែលបុគ្គលម្នាក់ម្នាក់មានព្រោះវាជាបន្ទុករបស់គាត់ដែលគាត់ត្រូវទទួលខុសត្រូវ
chân khăn ông cả đời này đi cứ là vì ba đồng đức chứ bác ông phí xe mà sự kiếp được hỏi ai hai phát đây Islam rồi có Allah khi mà giáp ban cầm nót ở miền Zakat thì trả nên tam đại diện chia cả đây của trúng cứ miền hai phát đôi đây là vì dương Muhammad Sallam lộ ban bệnh trẻ phạm ông phí hai phát ấy đây Allah ban nạn khả tạp vật ấy ở miền Zakat thì trả xâm rạp hai rộng bọn việc tệ quân đến đường buồn thọ đại hadis ini nama dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma qad man jitha farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri tuhratun lis-sha'imi min al-lawi wa rafath wa tu'matun lil-masakin man addaha qabla salah fa hiya zakatun maqbulatun wa man addaha ba'da salah fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Ibnu Abbas bahkan dijeta Rasulullah SAW lok ban nak kata pakai zakat fitrah. Zakat fitrah ni kena bayar ai tuhratul lisai. Menaikha jika jumrah sem'ah semram niat nak buh. Jumrah sem'ah pi ai minal lawi warafat. Pi lawi ku bian pi semdai pi khlah pi lepung nak kan domnom buh bakul ni kot pra pi semdai asuruh khlah. Chuồn phía xa mình xóm rôm chẳng là nó cứ biến đi theo phía xa mình xóm rôm phía xa mình lọ nó cứ chay vì mọt ở bọn nhạc buồn đấy rồi còn chay vì nhạc Muslim thì bạn cho bạn hàng chứ bà sân thì không cần lấy con chỉ đẹp bu hai con bay tới chỉ ra phía xa mình xóm rôm chứ con miên mặt có cả mũi hơn chẳng cần ai có chay ra cắt đam mê chỉ ca chuẩn đẹp sống hạt chui mình thèm ca chuẩn đẹp sống hạt từ lời nhạc buồn không ai vẹn bọn không ai miên mặt có cảm chọn được luôn và rõ phật hai nâng biện sống đây lệch hai việc sống đầy sinh hạ việc sống đầy na đẹp đẹp con những sự đầy thế thì là thế sao những sự đầy chiều thế sao để cho bạn Islam hàng phật hãy căn để biết xem biết sống làm đẹp buồn như ai từ từ để tòm việc sống đầy cho họ đẹp bà chẳng bao giờ cô na còn chùa chùa chân tam về nhẹ ca giải cặp thì tàn đi là vì tài chỉ cả chuẩn bị để sống hát nữ nữ việc sống đầy để mình xong luôn cho họ đi cho họ đi nếu chỉ hai thỏi là vì lâu mà tôi theo và tôi mà tôi lên mà xa kim hai và câu vị trí chùm này à hả mình đang tạm bởi dạng ca giả cạp thịt ra nít vị trí chùm này à hả mỗi xùm răm nhạc đáng cái này có mắc hả rồi đam bây ấy đam bây quạt chô ruộng nông ngay rồi giả ngay rồi giả y tử phí trí ngay rồi giả dĩ rồi giả thịt ra nít bây cho bút dương vị thịt bôn rồi giả thịt ra mùi chân ca ná quạt quạt hạt chùm này à hả quạt mặt ai chô ruộng sau bay đi đi chùm mùi đẹp phong thằng phố nó không phục sọc vào quạt bán thì chân ca na dương đó là giả cắt tuyệt rạng thì cả ai quát quát miên chùm này à hả xâm rắp tâm năm xa lò xâm rắp cho rùm xa bay đi chùm bôi kê chùm mùi hề nít chìa hai thoát là nền bí xa xa lắm lúc bà mình chạp đạo cao vi cha chùm đẹp xâm an nẹ bút quát vi chì bảo kê chùm này à hả đó là nền phạt hát hai ai quát cho rùm nông ca xa bay đi chùm mùi nẹ muslim phong tâm phuông học lại lúc bà mặt to thì là man ad de ha phẩm lật xa lá và hiệt xa giả ca tuân mọc bù lật tuân bố cô na hai đài hôn giả cạp này rồi có chênh giả cạp thì trả này môn xâm vài giáng cứ môn xâm vài giáng rồi dạy đến phía trì và hiện giả ca tốt mộc bù là tuần vi khi phổ phê giả cạp đại kỳ tự tù dục mình thì thật thơ trâu cả lại mà bìa và man ăn đa hà bạc tòa xóa lá tôi tự vinh một cô na hai đã ăn vọt rồi có chênh giả cạp này hôn giả cạp thì trả này bật tóc khi xâm vài giáng rút khi xâm vài giáng rồi dạy hay gì rút rồi dạy phía trả rút và hiện soi đã có tốt mình là soi đã gọi việc con thậm chí bộc hết ca bỏ để trả tiền mũi không chấm nó ca bỏ để trả tiền xịt xịt mình đi theo bên mình men chia giải cắt vịt rác đá sẽ bắt đồng lợn ói đục tiền tại sao còn phơi khó còn lại mà còn chân mình đi thà sẽ tôn được bao nhiêu hạt đây là nó mò đến ở bờ sông bằng hai trạm điện được học như thà vì về liên giải cắt vịt rác cứ trở tại vừa bàn muốn sắm vài giang vài giá được không cung sốc được bọc luôn tại bờ thưa cao đại mình thừa rẻ cho bạn ăn được luôn tiền luôn cho bạn chỉ bộ côn lúc mình kể hai thằng mình ban một pin cho tao cái giải cắt thì ta thì việc bay tới chia rồi bỏ đại quạt ban bỏ để trả lúc thì còn vô cái ao đã phát hàng lúc việc khai tới chia bọc hết bỏ cả bỏ để trả muối không chấm nào cả bỏ để trả tiền tiền miền tây hà để tôi nên giải cắt thì ta cứ quạt toàn rồi rồi thì là sao quạt cứ khóc cái lái rồi bỏ liền hai việc khơi thà nó không phải tiếng đi bằng hai cặp dương thà chỉ hai thòi để cả chấm đẹp sao mà được chứ này chỉ cả chấm rồi như nó bắt cho áp sát lại Islam cứ đầm rơi ở nhà đại buôn riêng chỉ mới nuôi đại lõ chỉ mới nuôi bậc căn nữ kết chế ba mươi bậc sa sai Islam hay nút cứ mình lo mình chăng ở chỗ cầm hốt tới chỉ mùi thì miền tây hà
ដែលມັນចង់ឲ្យជាប់កំហុសតាមរយៈពាក្យសម្ដីមិនសមរម្យពាក្យសម្ដីលេខខែផ្សេងផ្សេងអានេះគឺវាបាបកម្មអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យជាប់អាបាបកម្មទាំងនេះដាក់អល់ឡោះដាក់កតាបកិច្ចឲ្យមានសកម្មវិត្រសម្រាប់ជាជំនួយក្នុងការជម្រះសម្អាតទោះបីរបស់អ្នកបួសដែរបានកើតឡើងដោយចេតនាឬក៏អចេតនាធម្មតាមនុស្សយើងតែអ្នកភាសានិយាយទៅវាជ្រុលកាលណានិយាយច្រើនទៅវាជ្រុលហួសអំពីគុណច្បាប់វាចូលទៅបញ្ហាដែលត្រូវទទួលខុសត្រូវ
ត្រូវតែធ្វើឡើងតាមរយៈការសកម្មភាពនេះឯងចុះដូចនេះយើងឃើញថាអ្វីដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បានដាក់មកនេះវាមានហេតុផលវាមានហិកម៉ាមួយល្អណាស់សម្រាប់អ្នកអ៊ីស្លាមដែលមានជំនឿគឺត្រូវតែបំពេញកាតព្វកិច្ចនេះហើយបើយើងនឹងលើកមិសអាឡាផ្សេងៗបន្តទៀតអ៊ីនសាអល់ឡោះនៅក្នុងមេរៀនរបស់ដើម្បីឲ្យច្បាស់ទាំងអស់គ្នាថាតើទាំងប្រភេទចំណីអាហារជុំបើសិនជាបុគ្គលនឹងអត់បួសទេតែគាត់បើយកត្រូវជាសកម្មដែលឬក៏អ៊
tăng của bọn ulama đã chọn bộ chỉ buổi được họ làm xây xây để miền được không gặp sát sai Islam inshallah. Hada wa sallallahu nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.